Rimchaksoa sakantikon da·alni koborrangna. Da·al Sonibar sal, June jani 27 tarik, 2020. Anga Faruk Sangma, da·o na·simangna koborrangko poraie on·angen. Salantini A·chik koborrangko Bangladeshoni aro Garo News 24 channeloniko knasona man·enga. Skanggipaon Meghalayani koborrangko u·iatna. Meghalayao Sukrobaro chu·gimik sakgni Covid positive man·taiaha. Saksa Ri Bhoi districto aro sakgipin Shillongo quarantineo dongenga. Ri Bhoi districtni Covid sabisi gnanggipa mande Guwahati songjinmao jagnina kingking dud salruragipa pickup gario driverni kamko ka·engachim. Waljatchani reporto positive man·gipade saksa defence officer jean Biharchini re·bapilgipa. Da·o ia officer Shillongo quarantineo dongenga ine CM Conrad Sangma Twittero u·iataha. Meghalayao da·o dipet 48 caserangko man·aha. Saksa siaha aro da·o sakbonga mandeo Covid active ong·enga. Minggipin kobor. Sukrobaro India a·dokni damgittam biapo banggriangaha. Haryanani Rohtak, Meghalayani Tura, Jammu Kashmirni Kargil arearango banggriangaha. Meghalayani Turao 3.3 magnitude ong·e banggriangaha ine The Times of India online newso u·iataha. National Centre for Seismology u·iata gitade Tura songjinmani Saliram jolni kilometer 79 chel·ao ia banggriani centre dongachim. Da·ororo North East jolo chonchona bang·a banggria ong·enga. Ia antio Tripura, Mizoram staterango banggriangaha. Haida sepang salrango dal·a banggria ong·naba donga. Sakantikon simsake dongchina anga dingtangmancha mol·molenga. Da·o Assamni koborrangko u·iatna. Assam a·doko mejal Budbaro chu·gimik 273 manderango Covid positive man·taiaha. Iako ra·e Assamo 6919 gapaha ine Health Minister Himanta Biswa Sarma 11 baji minit 40o Twittero u·iataha. Assamni minggipin kobor. Re·anggipa May jani 19 tariko Guwahatini ge·sa ATM machineo 29,084,000 tangkarangko loot ka·achim. Technical problem dongani gimin salsa ja·man May 20 tariko machineko close ka·e dona. Uni ja·man machineko tarina ine June jani 11 tariko kulia. Kuliani ja·manode uano donggipa gimikan nawang chajolaijok. 500 aro 2000ni noterang chu·gimik 12,038,000 tangkarangko meserang chikpriprie galaha. Bangladeshni A·chikrangni koborko u·iatna. June jani 12 tariko Garo News 24 channelo bilsi 78 ong·gipa Reverend Nirendra Sangma minggipa saksa Garo Baptist Conventionni former General Secretary siangani koborko parakatahachim. Ua Reverend Covid-19 sabisina sae sichongmota ine da·al source u·iataha. Iako ra·e Covid sabisina A·chik sakbonga siangaha. Minggipin kobor, Bidyananda Foundation. Covid sabisini giproro mitingo Bidyananda Foundationba gipjoljolaenga. Covid sabisina kene a·gilsakni bang·bata manderangan kam jam gri noko dongtokenga. Ia somoio Bangladeshni bang·a A·chikrangba kam gri ong·e songo dongna nangenga. Kolmakanda areao uandakgipa cholgri A·chik manderangna Sukrobaro Bidyananda Foundation merong, dal, torangko on·e dakchakangaha. Ge·sa A·chik nokdangni manderangchi dilenggipa ia Bidyananda Foundation skangba Sherpur District areao bang·a A·chikrangna dakchakangaha. Da·o Bangladeshni koborrangko u·iatna. Dhaka Gulshanni ge·sa flato cha·uani koborko man·soaha. Cha·ukok cha·ue ta·raken katna nanga krachim. Indiba cha·ukok cha·ue katgija nokon salgittamna kingking an·seng mesae roengachim. Greg Harvard minggipa nokni malik America a·doko dongen CC camerao cha·ukokni dakam dakduako niengachim. Ua cha·ukok fridgeo donggipa cha·anirangko cha·e aramse nokon dongengachim. Nok malik Greg Harvard Bangladesh Policena call ka·e cha·ukok napani koborko u·iataha. Police জানায়, মাসুদ একজন পেশাদার চোর। এর আগের চুরির Uni ja·man police-rang re·bae cha·okokko rim·a. Cha·okokni da·o mingsa kobor. Dhaka Baridhara area-o ge·sa gadangdok ong·gipa building-niko crore 1 damni ge·sa guri baksa chu·gimik ge·bonga guri aro ge·gni mobile phone-ko cha·wangaha. Ia gimikni dam crore 1 adha ba 1.5 crore ong·gen. Cha·wani ja·man June jani 23 tariko thanao mamla ka·a. CC camera-ni footage-ko nie police-rang cha·ogipa mandeko sandina a·bachenga. Indiba maming daken cha·okokko sandia man·jaengachim. Uni ja·man nogipa kam·dakni aganatachi police-rang Uttarakhand area-niko cha·okokko rim·a. Guri ge·bongani gisepo ge·gittamkosan man·pilaha. Sonachi tarigipa gurikode 1,18,000-na palataha ine cha·okok ku·rachakaha. Minggipin kobor, Munshiganj district-ni Tungibari sub-district-o ma·gipako depantegipa so·otani koborko man·soaha. Bilsi 50 ong·gipa ma·gipa Taslima Begumko bilsi 25 ong·gipa depantegipa Manik Talukdar Sukrobar attam 3 baji minit 35 mango atechi den·e so·ota ine Prothom Alo Online News kobor man·soaha. Depante Manik Talukdar adita sal skang sakgipinni jikko ra·e katangjokchim. Uni ja·man jail-o chipakoba man·aha. Unoni Manik Talukdarni sko tik ong·jaenga ine songsil noksilni manderang agantokenga. Bangladeshni COVID-19-ni koborko u·iatna. Bangladesh-o mijal chu·gimik 18,498 sample-rangko test ka·e 3,848 manderango COVID positive man·taiaha. Mijalo sak 40 manderang siataiaha. Iako ra·e Bangladesh-o da·o dipet 1,30,474 manderango COVID positive man·aha. Aro 1,661 manderang siangaha ine Bangladeshni Health Department IEDCR salantini press conference-o u·iataha. Da·o a·gilsakni dingtang dingtang koborrangko u·iatna. Glasgow City Centre-o chaku su·achi sakgittam siangaha. Saksa police officer-ba sakgnako man·aha. Bobilrangoni saksa police-ni gulio siaha. Scottish police-rang saksa police officer jokom ong·ani koborko confirm ong·aha. Bobil dakgiparang maini gimin mandeko nisiata iako name ma·sina man·kujaenga ine Scottish Justice Minister Twitter-o u·iataha. Minggipin kobor. Da·o football-ni mingsa koborko u·iatna. Bristibaro English Premier League-ni match-o Manchester City-ko Chelsea amani ja·man bilsi 30-na kingking Liverpool-ni sengsoenggipa sal matchotaha. English Premier League-ni kal·ao bilsi 30 ja·man Liverpool champion ong·taiaha. English Premier League-ni kal·ao Liverpool 19-gipa champion ong·taiaha. 1990 bilsini ja·man ian skanggipa chetaiaha. Corona virus-ni gipriroani a·selo Liverpool songjinmani mayor manderangko nokoni ong·katjachina beng·oba champion ong·anio kusi ong·panio bak ra·pana hajarni hajar Liverpool supporter-rang Liverpool songjinmani Anfield Stadium-ona tom·dakbaaha. Da·oni kobor ianon bon·aha, gital gital koborko man·sona gita ia channel-ko subscribe ka·china mol·molenga. Kobor knasogipa sakantikon mitela.